Al-Kazab Musailamah Al-Kazab ini Nabi palsu Setelah dia masuk Islam dengan Rasulullah Baliklah dia ke negeri Najdi Najdi ini Najd Balik dia ke negeri Najd Dan dia pun mengaku bahawa dia pun seorang Nabi seperti Muhammad Jadi kata dia Padahal dia setelah dibai'ah oleh Rasulullah itu Setelah bai'ah oleh Nabi Bai'ah tu janji setia Janji setia antara Rasul dengan seorang hambanya itu bai'ah Maka ada hari ini orang mengistilahkan bai'ah itu tak ada lagi. Tapi masih ada orang-orang sufi tarikat yang memakai istilah bai'ah. ISIS juga memakai istilah bai'ah. ISIS memakai istilah bai'ah. Siapa yang mau berbai'ah dengan dia, maka dia anggap bagian daripada dia. Tapi siapa yang tak mau berbai'ah dengan dia, dianggap bukanlah bagian daripada ISIS dan itu boleh untuk dibunuh. Ha, bai'ah itu janji setia. Itu ayat yang dibaca oleh imam kita tadi. Alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah Yadullah fauqa aidihim Faman nakatha bima Ahadullahu Fa innama yankusu ala nafsih Jadi orang-orang yang berjanji dia dengan Allah Maka dia juga berjanji dengan dirinya sendiri Dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang ketika diambil tangannya oleh Rasul Ashadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah maka ketika itu dia sudah menjadi muslim jadi si musailamah ini sentuh angkatan dengan Abdullah bin Zaid ibn Asim balik dia pulang ke daerah Najidi Najidi itu tempat lahirnya Abdul Wahab itu Muhammad bin Abdul Wahab Wahabi itu sanalah dia lahirnya dia syiarkan tambah ramai tambah ramai pengikutnya memang kalau yang sesat ni biasanya banyak juga yang mengikutinya karena mudah diterima kemudian dibantu oleh syaitan dibantu oleh syaitan apalagi pemahaman-pemahaman yang sesat itu dibantu oleh syaitan itu dibantu oleh syaitan itu bagus itu itu bagus itu bagus kata syaitan jadi akhirnya sampailah terdengar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musailamah yang dibayah oleh nabi kemarin sudah mengaku pula dirinya sebagai seorang Rasul seorang nabi akhirnya dibuatlah strategi dan ujung-ujungnya sampai ke tahap perang mati dibunuh Musailama al-Kadzab dicari oleh para sahabat dan dibunuh dan meninggal dunia dalam keadaan murtad itulah daerah Najdi itu tak didoakan oleh nabi jadi nabi berdoa Allahumma barik Syamina wa Yamanina Ya Allah berkahilah Syam dan Yaman ya Allah Allahumma barik syamina wa yamanina Berkahi syam dan yaman ya Allah Ya Allah berkahi syam dan yaman Tiga kali Nabi berdoa itu Sahabat pertama bertanya Najdi kaifah ya Rasulullah najet kok tak didoakan ya Rasulullah Kata sahabat ke Nabi Kata Nabi najet tu banyak fitnah zilzal gempa sering di Najdi kemudian Nabi palsu dari Najdi kemudian kata ulama lahir pula lah Muhammad bin Abdul Wahab dari negeri Najdi jadi Nabi dah nampak Nabi ini perusak Najdi ni nanti ha, merusak Najdi ni nanti maka didoakanlah oleh Rasulullah Sallallahu tidak didoakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi dahulu kala syahadat orang mengakui langsung annaka Rasulullah karena Nabi hidup Ashadu an la ilaha illallah Wa annaka rasulullah Bahawa sesungguhnya engkau adalah Utusan Allah Ini pula lah dalilnya Orang-orang salafi Mengatakan eh, Syekh Albani juga Bahawa lafaz tashahud itu Tak boleh ayuhan nabi lagi Tak boleh assalamu alaika Tapi assalamu ala nabi Jadi kan dalam tashahud kita Ka kan At-tahiyyatul mubarakatuh salawatul tayyibatuh lillah Assalamu alaika Ka itu dekat Sahabat Nabi boleh pakai ka Kata wahabu ini, ini, wahab ini wahabi ini Dimain-mainkan ini Ketika Nabi hidup Boleh pakai ka kata dia Setelah Nabi meninggal dunia Dirubah lafaz ka Jangan pakai ka lagi Assalamu ala nabi oh, Itu kata dia Itu dikuatkan Syekh Albani itu Assalamualaikum Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan, Nabi Muhammad ketika salat beliau melepaskan ka' atau tidak? Nah ini lagi. Kan Nabi mengatakan salu kama raaitumuni usalli kata Rasulullah. Salatlah kalian sebagaimana aku salat. Dalam riwayat-riwayat hadis, di dalam riwayat-riwayat hadis, dalam syarahan-syarahan yang disyarah oleh ulama fikih tetap memakai kalimat ka. Jadi Nabi sendiri mengatakan ka. Walaupun ada dalam riwayat Nabi mengatakan assalamu alayya tapi tidak. Riwayat yang paling kuat mengatakan Nabi pun memakai assalamu alayka padahal untuk Nabi sendiri. Mengapa Nabi mengakai ka? Ha, itulah hikmahnya kata Imam Bajuri untuk mengajarkan kepada kita tata cara melaksanakan solat. Ha, jadi anak-anak SD saya ketika waktu ada anak teman jadi ketika belajar solat diulanglah belajar solat di rumah balik berubah lafaz itu kita lafaz attahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah assalamu alaika anaknya berubah assalamu ala nabi ayuhan nabi kita ayuhan nabi dia assalamu alain nabi kita assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dia assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salli. Jadi ditanya teman, macam mana ni Ustaz? Apakah memang berubah lafaz tasyahud itu? Tidak. Dari dulu tetap memakai kalimat ka itu pun lah yang diikuti oleh kita pada hari ini. Jadi walaupun nabi tidak ada Walaupun Nabi sudah meninggal dunia Tetap lafaz tashahud itu tak bisa untuk kita ganti Jadi sama halnya dengan Kajian kita yang kemarin Ketika Nabi mengucapkan salam ke kuburan Nabi salam ke baki Assalamualaikum ya ahli baki Nabi salam ke sahabat Jabal Uhud Assalamualaikum Assalamualaikum ya ahli Uhud Kata Rasulullah Sahabat protes Sahabat protes kata sahabat Kenapa mengucapkan salam ya Rasulullah Ini kan sudah meninggal semua orang ini kan sudah meninggal dunia untuk apa kita mengucapkan salam ya Rasulullah kata baginda Nabi SAW mereka mendengar kata Rasulullah mereka mendengar kalau mereka jawab maka engkau akan hancur maksudnya akan lari iyalah cubalah kita datang ziarah ke makam kakek kita Assalamualaikum tu onyang ni hey you cubi lo tiba ni kena lari kita di buit ni tu hikmah ya dengar-dengar Ada kadang Wahabi ni tak faham dia. No, orang orang sudah mati ngapain dia ajar lagi ha, dia merat orang talqin mayat kan kita di daerah kita ada talqin mayat ada kitab 6 jilid ahkamul janaiz bukan karangan syekh albani karangan syekh albani ahkamul janaiznya tipis ini 6 jilid tebalnya ahkamul janaiz karangan profesor dr sa'duddin al hilali dosen universitas al azhar kalau tak salah sampai hari ini masih hidup beliau syekh sa'duddin al hilali menulis enam jilid kitab tentang membahas hukum janaiz tentang hukum janazah di sana beliau nukilkan di satu kitab dari yang enam jilid itu hukum tentang talqin mayat di atas kubur tiga ulama mengatakan hukumnya sunnah syafi'i maliki hambali mengatakan sunnah talqin mayat di atas kubur cuman Ba'dul hanafiyah lah yang mengatakan tidak disunahkan Dalilnya jelas dalam riwayat dinukilkan oleh beliau banyak dalil di sana salah satunya ketika nabi berdoa di atas kuburan yang meninggal dunia ketika itu Utsman bin Maz'un jadi kita Melayu ini dari dulu sudah banyak orang alim nih jangan dirubah-rubah dikiranya kita ni dari muallaf betul nampaknya dulu ini maka mereka robah tradisi-tradisi amalan-amalan yang sudah diamalkan oleh orang tua-tua kita dulu kita dulu sampai hari ini di beberapa daerah di Riau masih diamalkan setelah orang meninggal dunia setelah dikuburkan langsung ditalkinkan ha, ditalkinkan saya diminta oleh keluarga Tengku Zulkarnain untuk mentalkinkan beliau dan Alhamdulillah saya talkinkan beliau karena saya yakin beliau mazhab beliau syafi'i beliau asyari akidahnya jadi datang keluarga nelfon dari Medan ke keluarga yang di sini minta untuk ditalkinkan karena itu pesan abah pesan beliau saya nanti meninggal dunia tolong saya ditalkinkan di kuburan saya jadi bapak ibu kalau dari sekarang kita masih hidup ha, pesankan ke anak-anak kita mati saya nanti talkinkan dan ajak jemaah baca yasin di rumah ah, ha, pesankan itu kalau dapatlah nanti anak-anak yang saleh Alhamdulillah tapi belum tentu juga anak saleh tiba di jodohnya rupanya coleh pula rupa wahaboy ya, seperti kejadian kita di daerah kita di rumah ya ada itu Oh tidak Kata menantunya Almarhum ini meninggal dunia Mertua Jadi menantu dengan anak Jadi tidak Tidak ada kami tidak me, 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 apa Tidak ada takziah Kalau bapak pergi takziah ke rumah kami Silakan saja Tapi kami tidak menyediakan apa-apa Dan tak boleh pula baca yasin Jadi dia meniang saja Tentu lebih ancak, Tak takziah lagi ha, dunia. Maka hati-hati Orang dulu selektif betul memilih menantu Kalau menantunya berbeda pemahaman dengan dia Tak mau karena beresiko kepada dia nanti mati kita nanti tak mau dia menantu ni membacakan kita doa orang membawa kita membacakan yasin ke rumah kita orang nak mendoakan kita tak mau dia tidak kata dia tak boleh kata dia harta kita diambil ha, ketika orang mendoakan kita tak mau hati-hati jangan sayang aja beko tak hijau buku. jadi begitulah pemahaman mereka bahawa tidak sampai, kata dia. Tak boleh mengajarkan orang yang hidup saja. Susah. Bagaimana mengajarkan orang yang mati? Ha, kan begitu, kata dia. Lebih susah dan tak mungkin lagi, kata dia. Samalah halnya dengan pertanyaan sahabat ke Rasulullah tadi. Ini orang ini kan sudah meninggal dunia, ya Rasulullah. Takkan mungkin salam kita terdengar oleh mereka, ya Rasulullah. Ah ha, Nabi. Faham, Rasulullah. Kata Nabi, terdengar, kata Rasulullah. Mereka mendengar jawabannya mereka mendengar salam kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka oleh karena itu bagaimanapun tetaplah kita dianjurkan untuk mentalkinkan mayat di kuburan jadi ku kita talkinkanlah tunggu sekarang ini kita talkinkan sebagaimana lafaz talkin yang ada di dalam beberapa kitab-kitab hadis dan kitab-kitab fikih ya fulan ibnul fulan Ya fulan ibnul fulan, hey si fulan, siapa nama si fulan, siapa nama ayahnya Datang dua orang malaikat nanti kepada engkau Dua orang malaikat ni gagah perkasa Jangan engkau takut, jangan engkau gemetar Karena yang datang tu juga adalah makhluk Allah nah, Itu diajarkan di atas kuburan Ada manfaat, kalau tak ada manfaat tidak akan dilakukan oleh para sahabat dan tabi'in kalau tak ada manfaat tak akan dilakukan oleh para ulama-ulama kita. Ila yuminah hazan sampai hari ini orang-orang masih mengamalkan. 40 hari katanya, katanya 40 hari telinga kita ni masih berfungsi walaupun jasad kita sudah mati. Jasad sudah mati, tubuh sudah mati, tak lagi bergerak, tak lagi apa-apa. Tapi telinga katanya masih mendengar. Buktinya, salam Nabi kepada orang yang sudah meninggal dunia. Salam Nabi kepada orang yang ada di dalam kubur. Jadi telinga ni mendengar. Adalah datang dua orang malaikat kepada engkau Janganlah engkau takut Jangan engkau gemetar Kedua-duanya itu juga makhluk Allah Ini kan luar biasa ini Keduanya juga makhluk Allah. Dia akan bertanya kepada engkau dengan lima pertanyaan. Jawablah bilisanin fasihin wa bii'tiqadin sahih. Jawablah dengan lidah yang fasih dan i'tiqad yang benar. Itulah ditanya, "Man rabbuka?" "Allahur Rabbi." Siapa Tuhan engkau? Allah Tuhanku. "Wa man nabiyyuka?" Siapa nabi-mu? Nabi Muhammad, nabi wa rasuli. Ini kan hal yang luar biasa ini. Ha, sesuatu hal perkara yang memang itu nanti yang akan diharapkan lagi pertolongan itu yang akan diharapkan oleh orang-orang nanti yang bisa membantu kita ketika kita berada di dalam kubur kita maka kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah selalu istiqamahkan akidah ahli sunnah wal jamaah kepada kita kepada anak-anak kita kepada generasi kita ila yaumil qiyamah sampai hari kiamat maka orang tua-tua dulu masih tetap konsisten dia mengharamkan anaknya untuk sekolah di pondok-pondok di tempat-tempat yang ber fahamkan wahabi begitu juga menikahkan anak dengan mereka karena resikonya itu berat sekali berat resikonya tak mau dia mendoakan kita rugilah kita punya anak kita dah membesarkan anak ternyata kita tidak bisa anak pun tak bisa membantu kita qala apa kata imam kata malik kata amr ibn al yahya al-muzani wa kana min ashabi rasulillah Zaid bin Asim Abdullah Ibn Zaid bin Asim ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam qala apa dia hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda ya tawadda? hey, Abdullah bin Zaid Asim bisakah engkau menampakkan bisakah engkau memperlihatkan kepada kami bagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk Bisa tak engkau melihatkan ke kami? Seperti apa Nabi berwuduk? Kami ingin. Coba engkau lihatkan kepada kami. Kata Abdullah bin Zaid bin Asim. Okey. Bisa. Saya bisa melihatkan ke kalian bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berwuduk. Naam. Baik. Fada'a biwadha'in. Nabi beliau meminta, "Mana air? Sini air." Kata Abdullah bin Zaid bin Asim. Ini Abdullah bin Zaid bin Asim ni memang nampak Rasulullah berwuduk. Nampak Nabi berwuduk seperti apa wuduk Nabi dia nampak. Fa baraga ala yadihi beliau tuangkan air ke tangannya. Ha, jelas ini. Air dituangkan ke tangan, bukan tangan masuk ke dalam gayung. Air dari luar dimas dari dalam timba dimasukkan ke tangan. Pokoknya air ni tergenang walaupun sedikit. Jadi syaratnya Maka kalau seandainya air tak ada tergenang Kita usap-usap saja Itu tak sah Tapi mesti air itu tergenang Walaupun sedikit air itu tergenang Mesti harus ha, Begitu Diambil air Diletakkan kepada tangannya Jadi kalau kita ada keran Letak ke tangan kita keran Air tadi Memang kalau dalam mazhab syafi'i Dalam kitabnya An-Natu Talibin Disebutkan tangan ini pun harus diniatkan dia sebagai ganti daripada gayung atau dalam mazhab kita syafi'i harus itu kalau tidak nanti dikhawatirkan air bekas air wudhu itu pun menjadi air mustakmal ha, itu dalam mazhab syafi'i mazhab syafi'i agak agak uh, teliti dalam masalah wudhu satu dalam masalah istinjak satu teliti mazhab syafi'i sampai dalam masalah Wudu itu pun ada dalam mazhab syafi'i dan itu dipakai oleh orang tua-tua kita dulu harus istinjak dulu katanya jadi mesti istinjak istinjak ni ya mesti harus buang air kecil dulu katanya atau setidaknya tak buang air kecil tak buang air besar pun dianjurkan cebok Jadi dipakai oleh orang tua-tua kita dulu orang-orang Melayu lah pada umumnya padahal tak pipis tidak pipis tidak buang air besar tapi cebok juga ni ha, saya tanya hadis tentang itu ke masyaih dulu waktu di Mesir Okay, Syekh Abdullah Ahmad Hajin kata beliau, "Hadza qawlun dha'if fi Syafi'i," kata beliau. Itu tu termasuk pendapat yang lemah dalam mazhab Syafi'i. Jadi tak perlu kita untuk mengamalkannya. Tapi orang tua-tua kita dulu banyak mengamalkan seperti itu. Banyak melakukan hal yang seperti itu dahulunya. Ha, jadi dia tidak buang air kecil, dia tidak buang air besar, tapi dia cebok juga. Ha, cebok. Tahu cebok kan? Istinja'. Ha, bukan cebong, cebok. Ha, cebok, cebok hampir-hampir sama lah. Fa'afraga ala yadihi Tuangkan air ke tangannya Fa'asala yadayhi marrataini marrataini Dibasuhlah tangannya dua kali dua kali ha, Ni sekali Dua kali Jadi maksudnya ketika diambil air tadi Dituangkan kemudian dia basuhkan ke tangan kiri Begitu pula sebaliknya beliau basuhkan ke tangan kanan Tangan kanan dulu baru tangan kiri Summa tamat madha Kemudian dia berkumur-kumur Ha, tengok Rasulullah ini kata sahabat yang hidup di zaman Nabi ini. Ha, di antaranya adalah Abdullah ibn Zaid ibn Asim. Tamat mada wastan syara Nabi berkumur-kumur dan sekaligus Nabi memasukkan air ke dalam hidung. Ini mazhabnya Imam Hanafi ini. Mazhab Imam Hanafi tamat mada dengan wastan syara itu satu dia sekalian. Jadi cara itu ambil air masuk langsung ke mulut langsung ke hidung. Ah ha, itu dalam mazhabnya Imam Maliki nampak oleh memakai dalil hadis Abdullah Zaid ibn Asim sebenarnya untuk saat covid ini semestinya itu harus kita galakkan itu. sebelum beruduk kalau bisa kumur-kumur masukkan air ke dalam hidung karena katanya virus itu nyangkutnya di tenggorokan satu di pangkal hidung kita satu ha, tapi kalaupun tidak ada virus kita pun disunahkan seperti itu Karena kata Nabi SAW bangun tidur itu jin itu ketika kita tidur Di sini dia diamnya jin itu ha, Jadi makanya dianjurkan kita istinsar Memasukkan air ke dalam hidung Kemudian dianjurkan pula kita untuk istinsyak ha, Karena jin tadi di sini Jadi dengan kena air itu jin tadi pergi dia ha, gitu. Ha, pertama, ada orang mengatakan jin yang disebut di sana itu jin maknawi bukan jin hissi Maksudnya maknawi itu perumpamaan jin sajalah, begitu dia tapi ada yang mengatakan, memang jin itu yang berada di sini berarti kalau jin di situ, ketik berarti jin itu kan nah, kecil dia jin itu macam corona, corona kan kecil juga dia covid itu nah, maka kata Syekh Nanuruddin berterima kasih COVID, uh, syaitan kepada covid ini, kepada corona ini jadi kata syaitan, terima kasih akhi, terima kasih kata syaitan kepada corona Kenapa kan? Saya mulai dari diciptakan dahulu dengan Adam kan? Belum pernah saya berhasil menutup masjid kan? Engkau kecil baru saja diciptakan, ha, engkau bisa menutup masjid. Sukses engkau daripada saya. Selamat, selamat. Ha, itu kata Corona, kata syaitan ke Corona. Berhasil Corona menutup masjid. Berhasil Corona uh, yang menutup masjid tu perkara ber, berhasil Corona orang berhenti orang tawaf. Ha telah berdoa kepada Allah cepatlah corona ini habis ya rahman rahimin thumma tamat <-tuh> jadi nabi sekaligus kumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung thumma <-tuh> ghasala wajhahu kemudian membasuh wajahnya tiga kali dalam mazhab syafi'i tiga kali membasuh wajah wajah yang wajib dibasuh ada nisbah lintang ada nisbah panjang nisbah tempat pertemuan dagu bukan dagu tempat tulang yang lunak ini di bawah telinga sedikit ni ini wajib basah ini ini nisbah lintang ha ni kalau kambing ini enak ini kalau di kambing enak daging ini ni kepala kambing tu yang bagian sininya enak ha karena ini tulang lunak ini ha kita ini wajib basah ini ini wajib basah sampai bagian nisbah panjangnya tempat tumbuhnya dagu sampai ke tempat tumbuhnya rambut jadi tumbuh rambut di mana tumbuh rambut di sini tumbuh rambut kita berarti dari sanalah sampai ke ke bawah ini ha, begitu dia bagaimana kalau orang yang tumbuh rambutnya di sini nyusulah yang pamoy apakah mesti dari sini dia tarik ke depan tidak tapi bihasabil wajhi dengan ukuran wajahnya saja wajah ya ukuran yang nampak daripada ubun-ubun anak ketika lahir nampak terasa ubun-ubunnya lunak itulah mulai dari itu dihitung wajah sampai ke bawah begitu pula lintang dari tempat dari daripada tulang bagian daripada di bawah telinga sampai ke bagiannya tapi dalam madhab syafi'i diajarkan kita melafazkan niat atau memasang niat ketika membasuh wajah karena dalil hadis innamal a'malu biniyat hanya saja amalan itu sesuai dengan niat maka ketika kita berwuduk ambil air pasang niat kapan ketika mulailah basuhan pertama di daerah wajah atau bagian daripada jidat kita jadi di dalam hasyah bajuri disebutkan dalam sulam mutawfik dalam fikih-fikih kita semuanya hampir keseluruhan disebutkan membasuh itu pertama kali itu letaknya di atas atau di jidat kita. Jadi jangan di wajah. Bukan di sini kita. Ambil air di sini kita letak. Bukan. Air itu pertama kali jatuh di jidat kita. Barulah turun dia ke bawah. Jadi jangan di wajah kita. Bukan. Apalagi kalau seperti ini pula kita. Apalagi kalau seperti ini. Jadi kalau beruduk tadi. Ambil air. Kemudian bawa dia ke atas kepala kita. Ah, ha, begitu. Selagi air, selagi tangan masih di wajah, nafas niat belum selesai boleh dilanjutkan terus nafas niat kita. Kan ketika kita seperti ini, mulailah dalam hati nama itu lutu aliraf ilhadasil asgari lisdibat. Belum selesai terus kusuk daripada wajah kita. Selesai barulah kita angkat daripada wajah kita. Jadi berwuduk pun kadang banyak orang kita yang tak betul berwuduk. Profesor-profesor eh, pun ada. Yang padahal profesor tu dia ngajar di sebuah universitas Islam malah lagi. Tapi wuduknya, ha, gitu aja dia. Ha. ha. Padahal jelas ni cara ni Ha. ghairi latmin, tak boleh pula melemparkan air. Ada sebagian kita yang ketika berwuduk memang dilemparkannya air. Tak boleh. Dalam madhab kita dihitung makruh. Tak boleh melemparkan air. Ha, ada orang kita memang setiap berwuduk, po, dilemparkannya air. Ha, sampai kawan yang di samping tadi basah, kena. Ha, apalagi kalau kawan tadi agak flu pula seketik kan, nanti mulai geko gaya mana. Mak dengar ni siapa tadi <laughs> Jangan-jangan ni virus pula ni Jadi tak boleh membawa air tu. Nabi mengajarkan. Bagus-bagus diajarkan Rasulullah. Ambil bawa dia ke atas. Turunkan dia ke bawah. Ha, ratakan dia. Ratakan dengan dengan tangan jempol ya, kita. Bagi belakangnya. Begitu dia. Tiga kali Nabi berduad tiga kali diulang. Thumma ghassala yadayhi marratayni marratayni. Kemudian Nabi membasuh dua tangan dua kali dua kali. Nabi basuh tangan ilal marafiq. Kalimat ila, ila itu di sana maksudnya sampai, tapi sampai yang pada tahap bukan muhaddad. Dalam arti kata Bukan berarti sebelum mata siku pun sudah cukup enggak ilal marafik marafik tu sampai jadi kita saya berjalan dari Minpakan Baru ilal Bangkinang sampai Bangkinang bukan berarti tiba di Batu Bola kita balik lagi ke Pekan Baru itu belum sampai Bangkinang namanya itu atau sampai air tiris kita balik ke Pekan Baru itu belum sampai Bangkinang ilal marafik sampai mata siku berarti mata siku harus basah nah, ini jangan seperti pemahaman apa kan kalimatnya ilah ustaz ilah itu kan batasan saja jadi kalaupun tak sampai kita ke sana tapi dekat-dekat dengan sana itu sudah boleh itu kata dia nda marafik siku mesti basah marafik Wamsahu biru thumma masaharak sahu Kemudian Nabi menyapu raksahu biadaihi kepalanya dengan tangannya. Ha, ini dia. Berperbedaan mazhab syafi'i dengan mazhabnya Imam Maliki dalam Qadiyah ini. Mazhab kita syafi'i menyapu kepala cukup dengan sekedar saja. Dalam arti kata sah. Walaupun sedikit saja seperti ini. Sah dalam mazhab kita syafi'i. Tapi dalam mazhab Maliki tak boleh. Mesti harus ilsaq. Maka kalimat... Wa'msahu ba. Ba di sana ada tiga maknanya. Ada ba, ba lit Sebagian saja. Itu mazhab hambali. Ada ba di sana, ba ilsaq. Mazhabnya Imam Madiki. Ada ba di sana bermakna juz' sebagian sedikit saja. Itu yang dipakai oleh mazhab. Juz'un mazhab syafi'i. Jadi... Dinurut mazhabnya Imam Maliki wa msahu bi ru'usikum itu memang menyapu seluruh kepala. Nah, jadi kata di sini fa aqbal bi fa aqbala ma wa adbara bada'a bi muqaddam ra'sahu thumma dhahaba bihima ila al qafah thumma raddahuma. Jadi dalam mazhabnya Imam Maliki dalam hadis ini dalam hadis ini Nabi setiap berwuduk Nabi menyapu kepala diawali dari muqaddam dari awal dari pertama Nabi bawa ke belakang sampai tengkuk Nabi balikkan ke depan balik ha, seperti itu wuduknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam mazhabnya Imam Maliki wuduk yang seperti itu wajib dilakukan kalau tidak tidak sah wuduknya maka saya selalu mengajarkan ke jemaah-jemaah yang berangkat haji jemaah berangkat umrah wuduk sampai di Madinah wuduk sampai di Makkah pakailah wuduk mazhabnya Imam Maliki atau mazhabnya Imam Hanafi kenapa? karena kita sering bersentuhan dengan orang sentuh dengan istri sentuh dengan jemaah-jemaah yang lain kalau kita pakai mazhab syafi'i ya batal wuduk kita karena menurut mazhab syafi'i bersentuhan wuduk laki-laki dan perempuan ajak Nabi yang halal menikah batal wuduknya jadi bagaimana cara mensiasatinya ada sebagian ustaz mengatakan kan itu darurat ustaz oh enggak itu tak sampai ke tahap darurat masih ada solusi yang lain caranya bagaimana pakailah wuduk-wuduknya mazhab maliki talfik bukan talfik talfik itu mencari kemudahan dalam mazhab mencampur adukkan mazhab itu baru talfik kita wuduk syafi'i seperti wuduk syafi'i Setelah itu kita pegang isteri kita. Kita pergi sholat ke masjid, gandengan pegang tangan isteri. Ha, ini orang-orang yang apalah yang mungkin waktu muda petang tak pernah pegang tangan bini dah ketika tua lah pensiun pegang tangan bini ke masjid nampak sama orang jadi kata orang pak uduk bapak batal lupa apa tu bapak menyentuh isteri bapak undak tak batal boleh Menyentuh tangan isteri tak batal Menurut mazhab Hanafi kata bapak ni Bapak ni berwuduk dengan cara mazhab Syafi'i Membatalkan wuduk Bapak ni pakai batal wuduknya Hanafi inilah yang disebut dengan Talfiq haram hukumnya ini. Jadi bagaimana solusi? Solusinya harus wuduk Kalau kita ingin yang membatalkan wuduk Kita pakai mazhabnya Hanafi Ya wuduk dengan wuduk Hanafi Uduk dengan uduknya Maliki Menurut mazhab Maliki dan Hanafi Tidak batal bersentuhan dengan istri Dan dengan perempuan yang ajek Nabi Selagi tidak menimbulkan syahwat Bagaimana cara uduk Maliki? itu saya praktekkan terus ketika manasik Ketika bapak ibu di Makkah Madinah Pakailah uduk-uduk mazhabnya Maliki Kalau uduk Maliki nanti salat syafi'i boleh ustaz? Boleh Uduk syafi'i nanti salat hambali boleh ustaz? Boleh ini kaedah ranah-ranah ijtihad semuanya ini. Wuduk seperti apa wuduk maliki? Salah satu wuduk maliki seperti itulah dia. Ambil air. Buat ke belakang. Tarik lagi ke depan. Ambil lagi. Tarik ke belakang. Tarik lagi ke depan. Seperti yang dilihat oleh Abdullah bin Zaid ibn Asim. Terhadap Rasulullah SAW. Itu cara wuduk Rasulullah. Ha, kemudian seperti apa lagi Nabi beruduk? Nabi dalik. Dalik ini Nabi urut. Nabi urut itu. Ha, itu cara cara wuduknya mazhabnya maliki kalau di kita syafi'i kan tak perlu dikusuk mengkusuk tu sunnah cuma dalam mazhab syafi'i yang melakukan kepala seperti ini ke atas tadi ke bawah lagi dalam mazhab syafi'i pun hukumnya sunnah tidak wajib tapi dalam mazhab maliki hukumnya wajib jadi ketika beruduk kita Ha, ketika beruduk dianjurkan kita untuk mengkusuk kusuk dia ha, itu wajib dua itu saja tambahan siapa jemaah haji jemaah umrah yang berangkat Mekah Madinah ingin melaksanakan ibadah haji ingin dia tidak terganggu wuduknya nanti amalkanlah wuduk mazhabnya maliki ketika di Mekah dan Madinah caranya tadilah kusuk kemudian dengan kepala kita sapu itu aman wuduk kita Seng bersentuhan pun kita dengan perempuan tidak batal lagi. Ha, begitu Itu cara saya mengajarkan. Ada sebagian ustaz atau ah, apa-apalah mazhab Malik Syafi'i pun kan ini darurat ini katanya. Ad-daruratu tumbihul mahdzurah kata dia. Darurah itu menggugurkan hukum haram kata dia. Jadi tak batal wuduk karena darurat. Tapi menurut saya saya tanya kepada beberapa masyayikh ketika itu itu bukan darurat kata dia. Bukan darurat tapi itu masih ada solusi yang kita masih bisa mengamalkan mazhab yang lain hatta raja'a ilal makanil ladhi bada amin sampai ke depan ulang balik tarik ke, de ke, ke depan ke belakang ke depan Sumpah Rasulari jelahi kemudian membasuh Nabi membasuh dua kakinya ilal kabain sampai dua mata kaki. Jadi Nabi tak sampai tak menyapu telinga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha kata dalam riwayat Nabi menyapu telinga ketika menyapu kepala. Jadi ketika menyapu kepala tadi tu langsung sekalian telinga. Kalau dalam mazhab kita Syafi'i menyapu telinga dengan main jadid dengan air yang baru. Maksudnya air baru lagi kita sapu telinga tidak air yang dari kepala. Kalaupun memakai air yang dari kepala pun boleh Berdasarkan hadis ini Tak apa-apa Sambil menyapu kepala Langsung sapu telinga Boleh ustaz, boleh Beramal dengan hadis ini Tapi Di dalam kajian kita Dalam madhab kita syafi'i Menyapu telinga Bima'in jadid Memakai air yang baru Jadi setelah menyapu kepala Ambil lagi air Baru kita menyapu telinga begitu dia dan itu juga yang diamalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi wuduk dalam mazhab maliki ini sedikit saja sedikit airnya airnya tak begitu banyak maka ketika nampak oleh orang-orang Sudan kita berwuduk itu ditertawakan dan kadang ada marah dia kaif ya akhi kata dia bagaimana kalian wuduk ni ni mandi ni kata dia bukan berwuduk kalian kata kan memang kalau kita berwuduk kan basah pak kita orang Asia ni lah yang mazhab syafi'i ini Kalau berwuduk tu memang basah Basah Ini basah memang mengalirkan air Ya Alhamdulillah lah Allah takdirkan banyak air di negeri kita Puas kita berwuduk Kalau di daerah Afrika Wuduk itu Ada satu teko Itu disediakan untuk wuduk Dan ujungnya itu panjang Jadi ujung tempat keluar air itu panjang Itulah jadikan berwuduk Satu teko itu bisa berwuduk sepuluh orang tekonya kecil seperti teko untuk kita minum di apa itu minum di ya minum minum di rumah makan tu teko kecil tu bisa berwuduk 10 orang dengan satu teko itu di kita satu tu pernah kami coba tak cukup kalau dengan cara wuduk kita kita memang macam ni menampung air orang Sudan tidak dua tangan satu tangan saja satu menuangkan satu tangan mengambil ha, gitu saja dia. ambil sikit lagi ha. Kan syaratnya tadi kan tergenang. Tapi kalau tak tergenang tak sah dia. Melap kita namanya itu. Itu tak sah. Dia mesti tergenang walaupun sedikit. Ha. Orang Sudan, saya perhatikan, ambil lagi sedikit saja airnya Bayangkanlah satu teko itu bisa sepuluh orang. Kita nak, kita besar, buka keran. Semakin besar buka keran. Tapi Alhamdulillah lah, Indonesia Allah takdirkan banyak air. Kita banyak air. Apalagi di Pekanbaru. Air dari atas, air dari bawah dari atas hujan dari bawah banjir entah pun namu raksahu <tuh> <tuh> summa ghasala rijlaihi kemudian nabi membasuh kakinya itu ila ka'bain sampai ke mata kaki jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri orangnya berwuduk sebelum solat. Ini ada aliran sesat dahulu dia tak perlu berwuduk ketika nak solat Karena kata dia diri kita ini suci kata dia. Untuk apa kita harus mesti berwuduk? Tapi bagaimana dia lupa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih suci lagi bagi Nabi sampai keringat Nabi pun tak berbaun. Keringat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baunya baun parfum sebagaimana diriwayatkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak salah Ummu Sulaim periwayat hadis ini Ummu Sulaim yang mengambil keringat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disimpan. Jadi Nabi tidur, Nabi tidur setelah Nabi bangun tidur siang tu Nabi tikarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak dengan keringat. Ada yang mengatakan memang dari tubuh Nabi diambil diambil keringat itu dengan memakai kapas kemudian disalin dipindahkan ke botol kecil kemudian itulah yang mengeluarkan haruman yang wangi sekali dan ternyata itu adalah Keringatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah dalam satu riwayat, Baunya, saking harumnya keringat Rasulullah itu, satu kampung di Madinah itu terhirup harum bau keringat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Farfum itu, satu Madinah. Memang Madinah dulu kecil kata Mas Madinah dulu tu paling sekitar ya Masjid Nabawi sekarang lah dengan pelatarannya itulah Madinah dulu. Tapi mana farfum yang secanggih itu? Tak ada parfum yang sampai satu kilo masih terbaun-baunannya wanginya. Mana ada? Tak ada. Itu cuma keringat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tanda Nabi itu bersih. Ada pula yang bilang Nabi itu ingusan rembesan. Eh. Akhi, jangan menghina Rasulullah. Hadis berikutnya. Hadassani an malik an abi Sinan anil a'raj an abi hurairah radhiyallahu ta'ala an. Hadis Abi Hurairah apa kata Abi Hurairah? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni dalam Sahih Bukhari ada. Dalam Sunan Abi Daud juga ada. Qala: "Idza tawada' ahadukum fayaj'al fi anfihi ma." Apabila berwuduk salah seorang kamu, maka hendaklah dia memasukkan air ke dalam hidungnya. Fi anfihi al-ma'. Pada hidungnya ada air. Summa layan sir. Kemudian ia tanasar ini dia percik kan kuah. Ha, begitu. Itu tanasar. Ha, begitu. Ada orang yang tak pandai tanasar. Sekedar dia menghirup saja. Kemudian keluarnya biasa saja. Tak Tapi kita dianjurkan ketika kita menghirup. Ha, itu dianjurkan itu oleh Rasulullah Sallallahu <tuk> Alaihi Wasallam. Manistajmara falyutir. Siapa yang beristinjak dengan memakai batu, maka hendaklah dia menjadikan hitungannya witir atau ganjil jadi kalau kita istinja pakai batu pak ambil batu yang seginya tiga segi tiga ni segi tiga sekali pakai yang ini habis tu pakai yang sebelah sini habis tu dilap pakai yang sebelah sini paling afdal tiga batu batu pertama sap buang batu kedua sap buang batu ketiga sap buang ha, itu dia Ha, jadi ini ketika orang-orang melontar jumrah yang yang agak lucu sedikit ini. Batu kan yang ke dalam bajunya dia kawan ini. Ha, batu masuk ke dalam ke dalam baju. Tapi batu ni dah lain baunya. Agak agak masam gitu. Hari yang baunya apa ha, dia macam kau bau kau kau gede. Mana? Jadi ketika sobat di maktab dengan kawan dan batu tadi kurang kurang nyaman dengan batu tadi. Ni apa tu? Ini? iya agak lain batu tadi. Jadi mana aku ambil ni? Di belakang tu kata. Belakang tu batu siap istinjak dan rumah kata. Ini batu tu boleh dijadikan untuk melempar iblis tentu nyuncik ni iblis balik kau dewa ngali ang kata iblis kan. Ha, itu tu batu. Jadi tak boleh Dia cuma sekali bisa pakai. Pakai buang. Orang lain nak memakainya tak bisa. Jadi nak bisa ada pinjam batu yang tadi encok ke? Tak bisa tu, tu, tu. Dalam istinjak memakai batu tak bisa. Siap kita pakai, buang. Pakai, buang. Pakai, buang. Ha, begitu dia. Tak bisa dipakai oleh orang lain. Kecuali mungkin setelah disucikan lagi. Ya, mungkin cara mensucikannya dengan cara apapun terserah. Ya. Hadis berikutnya. Haddasani an malik an ibni syihab. Hmm, sikit lagi. An Abi Idris Al Khawlani an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man tawadaa falyastanthir wa man istajmara falyutir sama dengan hadis yang tadi. Kala Samiak tu malikan kata Yahya, aku mendengar Yahya menilai. Ya Samiak tu ramalikan, aku mendengar Imam Malik Yakul berkata pada seseorang, ya tamat mada western fi wahid. Orang itu berkumur dan ber, memasukkan air ke dalam hidung, tapi memakai sekali saja gayungan. Kata beliau, innahu la ba'asa sesungguhnya itu tidak mengapa dilakukan sedemikian. Jadi tak apa-apa, silakan saja kita melakukan hal yang seperti itu. Hadza wabillahi taufik. Ada pertanyaan? Silakan. Hmm. bagaimana wuduk dengan memakai semprot-semprot itu? Boleh atau sah kah? Ya, tidak sah. Karena syarat kita pandang mazhabnya Imam Maliki mesti tergenang di mazhab kita Syafi'i bukan sekadar tergenang tapi mesti sayilil mak mengalirkan air dengan memakai semprotan tadi satu tidak tergenang kedua tidak akan mengalir Okey, kita mengalir mungkin jauh sekali tergenang saja jadilah ternyata tidak kenapa? karena dia lebih kepada sudah menjadi apa? menjadi hawa kan angin tiupan angin lah begitu dia jadi bukan daripada air itu langsung Bisa dengan cara mungkin air itu langsung Seperti yang ada semprotan itu yang besar ujungnya itu Itu kan memang air itu Kalau itu mungkin bisa Tapi kalau yang semprotan-semprotan angin saja yang keluar itu Itu tidak sah Dan umumnya banyak juga saya perhatikan Jemaah-jemaah memakai seperti itu saya lihat ha, Malas dia ke tempat uduk itu itu aja yang disemprot ha, Itu aja yang dipakai nah, Dalam kajian fikih tidak sah uduk yang seperti ini ada yang lain? Silakan Pak Tengku. Gimana? Ha. Baik, jadi di dalam hadis ini memang yang nampak oleh Abdullah ibni Zaid ibni Asim Nabi itu memang dua kali dua kali memakai membasuh tangannya. Jadi memang Nabi beliau tengok dalam membasuh tangan dua kali dua kali. Jadi dalam hadis ini Nabi tidak mengihtimamkan kepada bilangan nampaknya tidak mengihtimamkan tidak mementingkan kepada bilangan karena Nabi istinsak dengan istismar tiga kali dan basuh tangan Nabi dua kali padahal dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi berwuduk dengan tiga kali tiga kali wa yabda'u bil yumna Nabi memulai dengan yang kanan maka hadis tadi banyak yang hadis ini Nabi dua kali dua kali dia hadis yang lain Nabi tiga kali tiga kali jadi mana yang kita ambil Tentu yang disepakati Dan yang ditentukan sunnah oleh ulama Ulama mengatakan Sunnahnya itu tiga kali tiga kali Jadi Nabi mana yang lebih sering beruduk Tiga kali tiga kali atau dua kali Tiga kali tiga kali Nabi yang sering beruduk Jadi dua kali bagaimana Kalau seandainya kurang daripada dua kali Berarti tidak mengapa Tapi tak boleh lebih daripada tiga kali Ha, kurang dari dua kali dua atau satu tak mengapa, tapi lebih daripada tiga itu ulama menghukum mubazir atau ada yang menghukum kepada makruh dan haram, begitu dia. Jadi mana yang bagusnya sekali tengok air sedikit sekali berni, cuma tentu yang terlebih afdal yang disunnahkan oleh para ulama dalam fikih yaitu tiga kali tiga kali itu sunnahnya. Ha, sunnah dalam berwuduk saja tiga kali tiga kali. Dalam hal yang lain tiga-tiga kali apa lagi seperti selain daripada wuduk yang disunahkan tiga kali tak nah, ada nah. menikah tak sunah tiga kali sekali sunah yang menikah jangan bilang tiga kali pula sunah menikah sunah lagi tak sekali saja jadi yang sunah itu saya banyak dapat kalam daripada masyaih begitu juga ada sebagian uh, kita sini yang sunnah tu menikah tu sekali bukan empat Empat tu bukan sunnah dia. Yang sunnah tu sekali. Nabi kan menikah sekali saja Rasulullah menikah. Menikah dengan Sayyidatuna Khadijah. Tapi karena Sayyidatuna Khadijah meninggal dunia, Nabi pun menikah kembali. Dan karena memang kebutuhannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seorang Rasul mesti harus banyak yang memperhatikan dan mengurus baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi menikah lagi. Tapi yang sunnahnya tetap menikah satu kali. Setelah nanti meninggal, kalau nak menambah silakan saja. Ha, tapi tentu tidak ada yang seindah dan sebaik dari yang pertama. Nabi pun tak bisa melupakan jasa Sayyidah Khadijah. Tak bisa. Sampai Nabi temanong, temanong macam tu. Ha, teringat juga Nabi Khadijah. Ko Aisyah bercerita juga. Bercerita dengan Aisyah. Tapi pandangan Nabi kosong. Nabi tertumpu pandangan ingat kepada Khadijah ketika itu. Tersinggung Aisyah. Hei ya Rasulullah. Engkau dengan aku apa yang engkau ingat? Kenapa ya Rasulullah? Kata baginda Nabi, aku ingat kepada Khadijah. Ha, Bayangkanlah itu. Ha? Itu jujur Nabi itu. Ha, aku ingat ke Khadijah. Oh, tersinggung Aisyah. Nabi cekcok ada. Cekcok rumah tangga itu biasa. Itu Itu bunganya kehidupan itu. Ha, kalau adalah orang yang tak cekcok di rumah tangganya, itu perlu dipertanyakan normal taknya lagi bini. Biasa cekcok rumah tangga. Dan dalam riwayat hadis kan, Imam Tabrani kalau tak salah dalam mu'jamnya Imam Tabrani ketika Sayyidah Aisyah Nabi meminta kepada Abu Bakar untuk menyelesaikan masalah sudah saya riwayatkan hadis ni kalau tak salah jadi disampaikan kepada Sayyidah kepada Abu Bakar datang Abu Bakar Abu Bakar datang Nabi dengan Sayyidah Aisyah ke Abu Bakar Ya Abu Bakar engkau sebagai mertua saya saya datang kepada engkau engkau adalah mertua saya mertua aku Tolong engkau selesaikan masalah kami berdua. Nabi cekcok dengan Sayyidah Aisyah. Jadi biasa pak cekcok rumah tangga itu biasa. Tapi ya biasanya jentio hari kalau tiap hari tu luar biasa tu. Tiap ongok cakap taruh je pocai pir yang pocai <laughs> tu tidak biasa tu luar biasa. Kata Abu Bakar, ya binti kata Abu Bakar. Hei hey, anak perempuan go, sampaikanlah apa yang nak engkau sampaikan. Kata Sayyidah Aisyah, Biarlah Rasulullah dulu. Biarlah Muhammad dulu. Kata Abu Bakar, silakan ya Rasulullah, sampaikan. Kata Sayyidah Aisyah, Muhammad sampaikanlah, jangan kau bohong ya. Ha, jangan bohong ya. Ha, kata Aisyah ke Nabi Muhammad, Muhammad sampaikanlah, tapi jangan bohong ya. Kata Aisyah kepada Nabi Muhammad, Abu Bakar langsung menampar Sayyidah Aisyah. Ditampar jadi Aisyah menengok ayahnya marah seperti itu, akhirnya Aisyah lari ke punggungnya Nabi Muhammad. Ha, tak jadi, yang nah, tak jadi apa? Ya Nabi Edi menyelesaikan. <guluh> Ditampar. Engkau berkata seperti itu ke Rasulullah. Jadi menurut Abu Bakar ini anak ni sudah kurang adab ini. Mengatakan, tapi jangan bohong ya. Mengatakan itu ke Rasulullah, ayahnya marah langsung. Ditampar oleh ayah. Menengok ayahnya marah seperti itu. Sayyidah Aisyah minta perlindungan ke Nabi Muhammad. Kata Nabi Muhammad, aku datang ke sini bukan meminta engkau menampar anak engkau. Kata Nabi Muhammad, aku datang ke sini bukan ingin engkau menampar anak engkau. Tidak. Tapi kata Abu Bakar, aku tidak menginginkan anakku untuk mencaci apalagi meremehkan seorang Rasul. Nabi pun diam. Akhirnya masalah selesai. Sehingga <todohir> Aisyah akhirnya tak jadi berbicara. Langsung saja minta maaf ke Nabi Muhammad. Dan keduanya pun pulang. Jadi biasa. Cek-cek rumah tangga itu biasa. Ada dalam hadis kalau tak salah Imam Tabrani yang meriwayatkan merawikan hadis itu kalau tak salah. Ha. Jadi biasa pak. Eh, jangan kita kira pula rumah tangga kami bercakap, ni bercakap, bercakap berarti mungkin kami tak cocok. Ini cerai aja lah lagi tunggu dulu. Fasa berun jamil. Sabar kita dulu. Mungkin ada masanya nanti, ada masanya indah, ada masanya tenang. Ha. Tapi memang berkelahi ini bukan tiap hari. Tapi kalau tiap jam macam, tiok sabanta pocalo pirion tiok sabanta pocalo cermin tiok sabanta ah ha, itu memang perlu dipertanyakan tu stres mungkin kalau nak bini stres lakinya stres mungkin cuba cek rumah sakit jiwa ha, jadi cek cek rumah tangga itu perkara yang yang biasa saja jadi Sayyidah Aisyah pernah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi memang jasa daripada sahabat jasa daripada istri yang mulia Khadijah Al-Kubra itu tidak pernah di dilupakan oleh baginda Nabi karena perjuangannya terhadap Islam sungguh luar biasa uh, maka dikuburkanlah di Jannatil Ma'la wallahu alam silakan makruh hukum berbicara berwuduk sambil berbicara makruh hukum begitu juga mengunyah-unyah makanan awak makan gula karet orang azan dibuang gula karetnya lu nabi manilah terasa rugi umpama ni padahal apa salahnya kita buang kan terasa rugi rasanya banyak yang sunnah tak kita lakukan kumur-kumur tak kita lakukan istinsyak tak kita lakukan buat kunyah je gula karet tadi sambil berwuduk wuduk sah tapi makruh ya makruh tidak dapat pahala kita dengan amalan yang kita lakukan dalam wuduk nah, begitu termasuk berbicara tadi ni jadi kita tunggu diam saja kita sebentar dulu baru nanti kita jawab apa yang diucapkannya di dalam Hasyah Bajuri dalam Sulamut Taufik tau Hasyah Bajuri orang azan pun ketika kita berwuduk tetap kita lanjutkan wuduk kita nanti setelah berwuduk baru dianjurkan menjawab azan. Pas kita mulai berwuduk orang pas pula azan. Ha setelah kita selesai berwuduk orang selesai pula azan. Bagaimana caranya agar kita tetap mendapatkan pahala seperti orang yang menjawab azan? Jawablah azan setelah kita selesai berwuduk. Jadi maksudnya bagaimana azan kita sendiri? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syahadu an la ilaha illallah, syahadu an ilaha illallah, syahadu anna Muhammad Rasulullah, syahadu anna Muhammad Rasulullah. La hawla wa la quwata illa billah, la hawla wa la quwata illa billah. Begitu sunnahnya seperti itu. Ha, jangan tak kita baca, rugi kita. Ha, apalagi berbicara, azan saja tidak dianjurkan untuk menjawab ketika beruduk. Apalagi dengan pembicaraan sahabat atau saudara kita. Hadha wa billahi ataufiq silakan. Hmm. Tidak ya. ya. dalam mazhab Maliki Imam Maliki mengatakan tak ada air musta'mal. Tapi dalam mazhab Syafi'i dengan mazhabnya Imam Hambali ada air musta'mal bekas yang sudah dipakai. Nah, tapi dalam mazhabnya Imam Maliki air musta'mal tidak ada. Dengan dalil lagi bahawa Nabi pernah meminum air bekas daripada wuduknya para sahabat. Jadi wuduknya para sahabat ada kulah besar, sahabat memasukkan tangannya ke sana berwuduk. Memang masukkan tangan, tapi kulahnya besar, Kulah besar, ha, kolamlah begitu dia. Berwuduk. Setelah itu Nabi mendekati tempat itu. Anggapan para sahabat Nabi mendekati tempat itu tu untuk berwuduk. Ternyata tidak diminum oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Air tadi diminum. Sahabat kaget Ya Rasulullah Itu bukan untuk minum ya Rasulullah Itu untuk wudhu ya Rasulullah Bayangkanlah tetesan tangan orang Apa segala macam Di air itu Apa kata Rasulullah Aidil atharil aidil mu'minil barakah Bekas tangannya orang mukmin itu berkah Itu hadis itu sahih Nak dibuang ke mana hadis itu Bekas tangan orang mukmin berkah. Kan orang mukmin semuanya yang berwuduk itu. Orang-orang mukmin semua yang bekas tangannya itu berkah. Itu diambil oleh Rasulullah untuk minum. Ha, itulah amalan uh, orang-orang tua-tua kita dulu. Sisa minum kiai ya diminum. Ha, itu nak isi tangan kiai itu. nak. Kalau isi tangan kiai itu, itu lebih berkah pula mungkin. Kan? Walaupun kiai itu menggaruk-garuk apa, kuruk apa segala macam. Nah. <laughs> ha, tapi memang dalam mazhabnya Imam Maliki tidak ada air mustamal. Silakan. Jadi yang di dalam gayung bayi tadi Ya kalau mazhab Malik, kalau mazhab kita jelas musta'mal, tak sah wudu. Hambali begitu juga. Tak sah. Ya dalam gayung kecil itu musta'mal lah menurut kajian kita ya dalam kajian mazhab kita musta'mal. Boleh. Ha, boleh. Makanya dia ni ngajarkannya di Indonesia mazhab orang Syafi'i. Jadi tentu pandangan orang ini parah kali nih kata orang tak ada ilmu dalam berwuduk nih. Ha. Ah ha, tak bermazhab tadi. Itulah keliru jadinya Silakan. Dalam menuduk dengan mencuci tangan Ustaz. Dari ujung jari ke siku atau dari siku ke jari? Itu sebenarnya tempat yang di dalam fikih-fikih tidak mesti harus disyaratkan tangan sampai ke siku. Tidak di dalam fikih tidak begitu disyaratkan. Pokoknya ilal marafiq karena kalimat ila ada sampai itu you know, banyak orang-orang menterjemahkan memang membasuh itu dari ujung jari sampai ke siku. Jadi kalau kita nak membasuh dari siku pula dulu baru ke ujung jari bagaimana? Sah juga. Karena itu membasuh tangan begitu dia. Cuma paling afdalnya memang kita pastikan dulu dari sini ke siku. Setelah itu barulah dari siku nanti basuhan kedua kita basuh dari tangan. Tapi tidak syarat wajib mutlak tidak. Kalau dari siku dulu berarti tak sahuduk nak juga. Cuma memang dianjurkan memang dari tangan kita salurkan ke bawah, kemudian barulah dari siku sampai ke tangan. Hada wabilahi atau fik sarapan sudah siap. Setelah solat sunat syuruk silakan menikmati sarapan. Apa sekarang sarapannya itu nampaknya nasi goreng nampak? Ah, ha? Alhamdulillah. Baik Rabbana atina fit dunia hasanah, Wa fil akhirati hasanah tawakin ada benar. Allahumma faqihna fit din wa alimna ta'wil wahdina ila suratikal mustaqim. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Demikian mohon maaf bila سلام عليكم assalamualaikum الله wabarakatuh